El sol se hundía en el horizonte como una herida abierta, tiñendo el cielo de Melilla con un rojo que parecía sangre derramada sobre el mar. Mi mano temblaba al girar la llave en la cerradura de la puerta principal, y entonces lo vi, Santiago, mi hijastro, de pie en el umbral de la cocina, con los ojos hinchados por el llanto y una carta arrugada en la mano, su voz quebrada rompiendo el silencio como un trueno. «Papá, no puedo más. Él me ha destruido», murmuró, y en ese instante, el mundo que yo había construido con tanto cuidado se resquebrajó bajo mis pies, revelando el abismo que nunca quise ver. No era la primera vez que sentía ese nudo en el estómago al verlo, pero esa tarde de julio, con el calor sofocante de Melilla pegándose a la piel como una segunda capa de culpa, todo cambió. Mi esposa, Elena, había partido esa mañana hacia Madrid para visitar a su hermana enferma, un viaje de 2 semanas que yo había bendecido con una sonrisa forzada, ignorando el vacío que su ausencia siempre dejaba en nuestra casa cecebreña, enclavada entre las murallas españolas que separan Europa de África. Melilla, esa ciudad fronteriza donde el aroma del té marroquí se mezcla con el de las tapas en las tabernas, siempre ha sido un lugar de contradicciones, un paraíso de sol eterno y sombras largas, donde los secretos se esconden en los callejones empedrados como los contrabandistas en la noche. Yo soy Miguel, un hombre de 50 años que ha pasado la vida entre los números de un banco local, contando euros que nunca me han hecho sentir rico. Me casé con Elena hace 10 años, cuando ella llegó a Melilla huyendo de un divorcio en Barcelona, trayendo consigo a Santiago, su hijo de 16 años entonces, un chico flaco y callado con ojos verdes que parecían heredados del mar. Lo adopté legalmente, le di mi apellido, lo vi crecer hasta convertirse en el joven de 26 que ahora me confrontaba con esa carta. Él era Javier, su novio desde la universidad en Málaga, un tipo arrogante de familia pudiente que lo había arrastrado a fiestas interminables y promesas vacías. Pero mientras Santiago sollozaba en mis brazos, su cuerpo cálido presionado contra el mío en un abrazo que duró demasiado, algo se removió en mí que no era solo piedad paternal. Esa noche, preparamos una cena improvisada, gazpacho frío y jamón serrano cortado en lonchas finas, sentados en el balcón que da a la playa de la Vieja, donde las olas lamían la arena con un ritmo hipnótico. Hablamos poco al principio, él evitó mis ojos, jugueteando con el borde de su vaso de vino tinto, un Rioja que Elena guardaba para ocasiones especiales. Javier me dijo que no soy suficiente, confesó finalmente, su voz un hilo tenso. Que mi forma de ser lo avergüenza delante de sus amigos. Las palabras colgaron en el aire, cargadas de un peso que yo reconocí de inmediato. Santiago era gay, un secreto que había salido a la luz hace años en una cena familiar donde, con las mejillas arreboladas por el vino, había admitido su atracción por un compañero de clase. Elena lo abrazó entonces, yo asentí con rigidez, prometiendo apoyo incondicional. Pero en el fondo, algo en mí se había agitado, no rechazo, sino un eco de mis propios deseos reprimidos, enterrados bajo capas de heteronormatividad española, de misas dominicales y besos castos con mi esposa. Le conté historias de mi juventud en Melilla, de las noches en las que, adolescente, me escapaba a los bares de la Plaza de España para ver a los marineros portugueses bailar flamenco con extraños. Aquí, en esta ciudad, todo es posible y nada lo es, le dije, y por primera vez, vi una sonrisa genuina en su rostro, iluminada por la luna que se reflejaba en el agua. Nos quedamos hasta tarde, el vino aflojando lenguas y defensas, y cuando nos levantamos para entrar, su mano rozó la mía accidentalmente, o no, en la penumbra del pasillo. El contacto fue eléctrico, un chispazo que me dejó sin aliento. Me retiré primero, murmurando una excusa sobre el cansancio, y me encerré en mi habitación, donde el sueño no llegó, atormentado por visiones de su cuello expuesto, de la curva de su espalda bajo la camiseta ajustada. Los días siguientes fueron un baile delicado alrededor del deseo prohibido. Elena llamaba cada noche, su voz cálida desde el teléfono fijo, preguntando por Santiago, por el trabajo, por el calor que asfixiaba la ciudad. «Cuídalo, Miguel, es lo único que tengo», decía, y yo respondía con mentiras piadosas, omitiendo cómo lo cuidaba demasiado bien. Cocíamos juntos, paella en la cocina, con el azafrán tiñendo el arroz de oro, y él reía cuando yo quemaba el socarrat, salpicándome con gotas de caldo. Paseábamos por el Monte de la Guardia, subiendo las cuestas empinadas hasta el mirador, donde el viento traía ecos de llamadas a la oración desde las mezquitas cercanas en Marruecos. En uno de esos paseos, bajo un sol que quemaba como el infierno de Dante, me confesó más, Javier no solo lo había engañado con una mujer en Málaga, sino que lo había forzado a negar su identidad en público, a fingir intereses por chicas en las reuniones familiares. Me siento como un traidor a mí mismo,
dijo, y se giró hacia mí con ojos suplicantes. ¿Tú me entiendes, verdad, papá? Tú siempre has sido diferente. Esa palabra, diferente, me golpeó como una ola en la playa. ¿Lo sabía? Había visto las fotos antiguas que guardaba en una caja bajo la cama, de mí en los 80, besando a un chico en una discoteca de Granada durante el servicio militar. Nunca se lo conté a Elena, era mi secreto, mi cruz española de machismo heredado de un padre que me pegaba por debilidades. Pero con Santiago, el aire se cargaba de electricidad cada vez que nos rozábamos. Una noche, después de una tormenta que dejó la ciudad oliendo a jazmín mojado, lo encontré en el salón viendo una película antigua de Almodóvar, todo sobre mi madre, con lágrimas rodando por sus mejillas. Me senté a su lado, el sofá hundiéndose bajo nuestro peso, y sin pensarlo, pasé un brazo por sus hombros. No llores, mi niño, susurré, y él se giró, su rostro a centímetros del mío, el aliento cálido con sabor a anís. El beso fue inevitable, un error que se cocinó en el silencio de esas 2 semanas. Sus labios suaves contra los míos, tentativa al principio, luego hambrientos, como si ambos hubiéramos estado sedientos por años. Lo aparté con gentileza, el corazón martilleando como un tambor flamenco, pero él insistió, no es un error, Miguel. Lo he sentido desde que eras mi padre. Esa noche, en la oscuridad de mi habitación, con el ventilador girando perezosamente, nos entregamos el uno al otro. Sus manos explorando mi cuerpo maduro con una ternura que Elena nunca había mostrado, mi boca trazando mapas en su piel joven, marcada por tatuajes discretos de olas y cruces. Fue pasión cruda, mezclada con culpa que se disipaba en el éxtasis, sus gemidos ahogados en las almohadas para no despertar a los vecinos cecebreños. Al amanecer, yacíamos entrelazados, el sudor enfriándose en nuestra piel, y juramos que era un secreto, un bálsamo para sus heridas, nada más. Pero los secretos en Melilla no duran, la ciudad es chismosa como una vecina en el mercado de la Real. Los días se volvieron un torbellino de encuentros robados, duchas compartidas donde el agua caliente borraba las líneas de parentesco, siestas en la hamaca del patio donde sus dedos se enredaban en mi pelo canoso. Hablábamos de todo, de mi juventud reprimida, de cómo me casé con Elena por presión familiar, de su miedo a ser rechazado en una sociedad donde el orgullo de Madrid parece lejano y el machismo norteafricano se filtra por las fronteras. Te amo, papá, me dijo una tarde, mientras caminábamos por el Parque Pérez Quejido, rodeados de palmeras que susurraban conspiraciones. Y yo, traidor a mí mismo, respondí, yo también, Santiago. Dios me perdone. La primera grieta apareció una semana antes del regreso de Elena. Javier llamó desde Málaga, borracho y furioso, exigiendo que Santiago volviera con él. Eres mío, maricón de mierda, gritó a través del teléfono, y yo lo arranqué de su mano, defendiendo a mí. ¿Qué? ¿Hijo? ¿Amante? La pelea fue verbal al principio, pero Javier amenazó con venir a Melilla, con contarle todo a Elena. Santiago se derrumbó, acusándome de haberlo seducido, de aprovechar su vulnerabilidad. Eres mi padre, exclamó, y sus palabras fueron dagas. Huyendo de la casa, se refugió en un bar de la calle Lineros, donde lo encontré horas después, rodeado de amigos locales que lo consolaban con chupitos de orujo. Lo traje de vuelta a casa, pero el daño estaba hecho, la culpa nos devoraba, y en la cama esa noche, nuestro amor se volvió posesivo, casi violento, como si quisiéramos grabarnos en la piel antes de que el mundo nos separara. Elena regresó un día antes, con maletas llenas de dulces de la Sierra de Madrid y una sonrisa que iluminó la casa. Nos abrazó a ambos, ajena al torbellino que habíamos desatado en su ausencia. Esa noche, durante la cena, albóndigas en salsa con patatas fritas, su plato favorito, noté cómo Santiago evitaba mi mirada, sus manos temblando al servir el vino. Parece que habéis sobrevivido sin mí, bromeó Elena, y yo forcé una risa, pero el nudo en mi garganta era de acero. En los días siguientes, el secreto se convirtió en una prisión, toques casuales que quemaban, miradas cargadas de anhelo en la mesa del desayuno. Santiago empezó a salir más, a la discoteca del puerto, donde bailaba con extraños para olvidar, y yo me quedaba despierto, fumando en el balcón, contemplando las luces de las barcas pesqueras que se mecían en la bahía. La traición llegó como un vendaval del desierto. Una mañana, mientras Elena estaba en el mercado comprando aceitunas y queso cabrales, encontré el teléfono de Santiago en el sofá, vibrando con un mensaje de Javier: sé lo que has hecho con tu padre. Fotos adjuntas.
si no vienes esta noche, se las mando a tu madre. Mi sangre se heló. Fotos, nosotros en la cama, tomadas a hurtadillas por él mismo en un momento de debilidad, un regalo para su amante que ahora se convertía en arma. Confronté a Santiago en su habitación, la voz ronca de rabia. ¿Por qué? ¿Por qué nos traicionas así? Él palideció, negándolo al principio, luego confesando entre sollozos, quería protegernos. Javier me chantajeaba, y pensé que si le daba algo. Pero era tarde, el pánico nos invadió, y en un arrebato de furia, lo abofeteé, el sonido resonando como un disparo en la quietud de la casa. Elena entró en ese momento, las bolsas del mercado cayendo al suelo con un estruendo de frutas rodando. ¿Qué demonios pasa aquí?, exigió, sus ojos pasando de mi mano marcada en la mejilla de Santiago a nuestras expresiones culpables. El silencio fue ensordecedor, roto solo por el llanto de él. Entonces, en un torrente de palabras que brotaron como vino derramado, Santiago lo soltó todo, el beso, las noches, el amor prohibido que había florecido en su ausencia. Elena se tambaleó, su rostro un mapa de incredulidad y dolor, y me miró como si fuera un extraño. «Monstruo», gritó, y salió corriendo hacia la calle, dejando atrás un rastro de lágrimas y acusaciones. Corrí tras ella, pero era yo el que huía de mí mismo. En las horas siguientes, Melilla se convirtió en un laberinto de llamadas frenéticas, Elena en casa de su hermana en Madrid, exigiendo el divorcio, Javier riendo al otro lado del teléfono, prometiendo silencio a cambio de dinero. Santiago se encerró en su habitación, y yo, solo en la cocina, bebí hasta el amanecer, contemplando las fotos en el móvil, imágenes de nuestra pasión que ahora parecían pruebas de un crimen. La ciudad, con su mezcla de culturas árabe, bereber y española, me juzgaba desde las sombras. ¿Era esto el precio de amar en un lugar donde las pasiones se encienden como pólvora? El clímax estalló 2 días después, en la Plaza de las Cuatro Torres, bajo un sol que no perdonaba. Javier había llegado en ferry desde Málaga, un tipo alto y engreído con traje barato, exigiendo vernos en un café cercano al puesto de control fronterizo. «Vengo a cobrar», dijo al sentarse, deslizando el teléfono con las fotos sobre la mesa de mármol. Santiago estaba a mi lado, pálido como un fantasma, y yo, con el corazón latiendo a tambores de guerra, le ofrecí el dinero ahorrado para la jubilación. Pero Javier no quería euros, quería humillación. «Dile a tu hijo que se arrodille y pida perdón por robarme lo mío», escupió, y en ese instante, algo se rompió en mí. Me lancé sobre él, derribando la mesa en un caos de tazas rotas y gritos de los turistas. Puñetazos ciegos, sangre en mi nudillo, no mucha, solo lo suficiente para manchar su camisa blanca, y Santiago gritando mi nombre mientras los policías cecebreños nos separaban. En la comisaría, rodeados del olor a café quemado y formularios en español y francés, la verdad salió a borbotones. Javier confesó el chantaje, las mentiras, su propio odio internalizado por ser bisexual y no asumirlo. Santiago, con voz temblorosa, defendió nuestro amor, no es incesto, es supervivencia. En esta ciudad de fronteras, hemos cruzado la nuestra. Los agentes, veteranos de dramas fronterizos, nos dejaron ir con una advertencia y una mirada de compasión. Pero el daño estaba hecho, las fotos circularon en grupos de WhatsApp locales, y Melilla, chismosa como siempre, murmuró sobre el padre pervertido en las colas del súper. Elena volvió una semana después, no para perdonar, sino para recoger sus cosas. Nos sentamos en el salón, con el ventilador zumbando como un veredicto, y habló con una calma que helaba la sangre. «Te amaba, Miguel, pero esto es un abismo». Miró a Santiago, su hijo, con ojos de madre herida, «y tú, mi vida, ¿cómo pudiste?». No hubo gritos, solo lágrimas silenciosas y promesas de terapia, de empezar de nuevo por separado. Ella se mudó a un piso en el centro, cerca de la iglesia de la Sagrada Familia, donde rezaría por nosotros. Yo me quedé en la casa, con Santiago, pero el paraíso se había convertido en purgatorio. La reconciliación fue un espejismo, un trago de agua en el desierto de nuestra culpa. Santiago y yo intentamos reconstruir lo que quedaba, desayunos mudos con café solo y tostadas con tomate, paseos por la playa donde el mar lavaba pecados pero no recuerdos. Él empezó terapia en el Centro de Salud Mental de Melilla, sesiones con una psicóloga bereber que hablaba con acento suave y citaba a poetas andalusíes para sanar almas rotas. Yo, por mi parte, me hundí en el trabajo, contando números en el banco como si fueran oraciones, pero cada noche, al volver a casa,
el vacío de Elena era un fantasma que nos perseguía. La extraño, confesó él una noche, acurrucado en el sofá mientras veíamos La ley del deseo en la tele, la película de Almodóvar que ahora parecía profética. Pero te tengo a ti, añadió, y su mano buscó la mía, un gesto que era a la vez consuelo y condena. El conflicto se profundizó cuando los rumores llegaron al banco. Un cliente, un viejo contrabandista de té con bigote encerado, me miró de reojo durante una transacción. ¿Es verdad lo que dicen de ti y el chico, Miguel? En esta ciudad, las paredes oyen. Negué con vehemencia, pero el veneno se filtró, colegas que susurraban en la hora del almuerzo, un ascenso de negados sin explicación. Melilla, con su alma mestiza, tolera mucho, matrimonios mixtos, rezos en 3 idiomas, pero el tabú del incesto, aunque no lo fuera legalmente, era un escándalo que ardía como el sol de agosto. Santiago lo sufría peor, amigos que se alejaban, invitaciones canceladas al orgullo local, un puesto de camarero perdido en el chiringuito de la playa porque el dueño no quería dramas. En medio de esa tormenta, surgió un atisbo de luz, o eso creí. Elena nos invitó a una cena en su nuevo piso, un gesto de tregua disfrazado de cortesía. Por el bien de la familia, dijo por teléfono, su voz templada por el tiempo. Fuimos los 3, sentados alrededor de una mesa con mantel de ganchillo, comiendo ensaladilla rusa y filetes de atún fresco del mercado. Al principio, fue civilizado, charlas sobre el tiempo, sobre el nuevo puente que unía Melilla a la península. Pero entonces, con el vino fluyendo como el Guadalquivir en primavera, Elena soltó la bomba: he conocido a alguien. Un profesor de historia en el instituto. El tenedor de Santiago tintineó contra el plato, y yo sentí el mundo inclinarse. ¿Quién?, pregunté, mi voz un graznido. Se llama Antonio, un viudo amable de Granada. Me hace sentir viva de nuevo. La cena se convirtió en un campo minado. Santiago, herido por el abandono implícito, estalló: nos dejas por un extraño, mamá. Después de todo lo que ha pasado. Elena se levantó, los ojos llameantes: lo que ha pasado es que me traicionasteis. Mi marido y mi hijo, en mi propia cama. Yo intenté mediar, pero mis palabras se ahogaron en la culpa. Salimos de allí con el corazón hecho trizas, y en el coche de vuelta, Santiago sollozó contra el volante: es mi culpa. Todo es mi culpa. Lo abracé allí mismo, en la oscuridad del aparcamiento, susurrando promesas vacías de que lo arreglaríamos. Esa noche, nuestro amor renació de las cenizas, desesperado y febril, como si follar pudiéramos borrar el dolor. Pero al amanecer, con su cabeza en mi pecho, supe que era una ilusión. El deseo nos unía, pero la realidad nos desgarraba. La comprensión llegó en capas, como las murallas de la ciudad. Empecé a leer en secreto libros de autores como Federico García Lorca, cuya pasión homoerótica en Bodas de Sangre resonaba con nuestra tragedia. Hablé con un terapeuta propio, un jesuita jubilado que escuchaba sin juzgar, recordándome que el amor, en la tradición española, es un fuego que quema pero ilumina. Santiago, meanwhile, encontró refugio en un grupo de apoyo LGBT en la Asociación Arcópoli de Melilla, donde jóvenes como él compartían historias de rechazos familiares y amores clandestinos. Allí me siento normal, me dijo, y por primera vez, vi esperanza en sus ojos, no en nosotros, sino en él solo. Pero el destino, caprichoso como un torero en la plaza, nos lanzó el golpe final. Javier reapareció, no como villano, sino como sombra arrepentida. Me encontró en el banco un mediodía, con ojeras profundas y un ramo de flores silvestres del campo. Necesito hablar con Santiago, suplicó. Lo llevé a casa, donde él esperaba con desconfianza. La conversación fue un río desbordado. Javier confesó su propio abuso en la infancia, como el odio lo había convertido en monstruo, como las fotos eran su último acto de desesperación. Te amé de verdad, pero no supe cómo, dijo, y Santiago, con lágrimas, lo perdonó. No volvieron, pero ese encuentro liberó algo en él. Puedo soltar el pasado, Miguel. Pero ¿y nosotros? La decisión difícil cayó sobre mí como una losa. Una noche, después de una cena de potaje melillense que cocinamos juntos, garbanzos con espinacas y chorizo, herencia de abuelas sefardíes, le dije la verdad: esto nos está destruyendo, mi amor. No a ti, que eres joven y puedes volar. A mí, que soy el adulto y debí parar. Él protestó, gritó, me suplicó en la cama esa última vez:
nuestros cuerpos entrelazados en un adiós que sabía a sal del mar. Pero al día siguiente, compré un billete para ir a Barcelona, donde un primo le ofrecía trabajo en una galería de arte. Ve, Santiago. Sé libre. Y recuerda que te amaré siempre, pero desde lejos. El aeropuerto de Melilla era un caos de viajeros con maletas raídas y guardias marroquíes escaneando pasaportes. Lo abracé en la puerta de embarque, su olor a colonia cítrica grabado en mi alma. Vuelve cuando quieras, hijo, mentí, y él sonrió con tristeza. Volveré, papá. Como amigo. El avión despegó, y yo me quedé allí, viendo cómo el cielo se lo tragaba, el corazón un nudo de orgullo y vacío. Los meses siguientes fueron un exilio interno, un luto español de viudas negras y rosarios susurrados. Elena y yo firmamos los papeles del divorcio en un notario del centro, con vistas a la Medina marroquí que bullía de vida indiferente. Ella se mudó definitivamente con Antonio, un hombre de risa fácil y anécdotas de la Alhambra que la hacía brillar de nuevo. Nos veíamos ocasionalmente, en cafés neutrales como el Moderno, donde pedíamos carajillos y hablábamos de todo menos de lo ocurrido. Te perdono, Miguel, me dijo una vez, su mano sobre la mía en un gesto de hermana mayor. El amor es ciego, y el nuestro lo fue doble. No era absolución total, pero era un puente sobre el abismo, un recordatorio de que la familia, en esta tierra de mezclas, se reconstruye con paciencia. Santiago prosperaba en Barcelona, fotos en Instagram de exposiciones en el Born, de besos con un chico de pelo rizado llamado Pablo, un catalán que pintaba murales de colores vibrantes. Me llamaba cada domingo, su voz llena de vida, contándome de las ramblas atestadas y las noches en el Raval. Te echo de menos, pero estoy bien, decía, y yo respondía con orgullo fingido, ocultando las noches en que bebía solo en el balcón, contemplando las estrellas que parecían burlarse de mi soledad. Empecé a salir, tentativas citas con hombres de mi edad a través de apps discretas, un profesor de guitarra en la Plaza de España, un pescador viudo con manos callosas que olía a mar. Pero ninguno era él, ninguno borraba el eco de su risa en la cocina, de sus suspiros en la oscuridad. El clímax inesperado llegó en Navidad, cuando Melilla se viste de luces y belenes con pastores bereberes. Santiago anunció su visita sorpresa, trayendo a Pablo para conocernos. Elena organizó una cena familiar en su piso, pavo asado con ciruelas, turrones de Alicante y villancicos de fondo en la radio. La tensión era palpable al principio, yo sirviendo el vino con manos temblorosas, Elena charlando animadamente con Pablo sobre Gaudí, pero entonces, en el postre, Santiago se levantó, glas en mano. Quiero decir algo, anunció, su voz firme como las murallas de la ciudad. Lo que pasó entre Miguel y yo no fue solo deseo. Fue salvación. En un mundo que nos juzga, nos salvamos mutuamente. Y aunque duele, lo agradezco. El silencio fue un trueno, roto por el aplauso tímido de Pablo. Elena lloró, no de rabia, sino de alivio. Mi niño, has crecido. Yo, con el pecho apretado, levanté mi copa, por las fronteras que cruzamos, y las que respetamos. Esa noche, después de que se fueran, Elena y yo nos quedamos solos en la cocina, lavando platos en un ritual doméstico. Somos familia, de todas formas, murmuró, y por primera vez, la creí. Santiago se quedó una semana, y en ella, paseamos como padre e hijo, por el zoco, comprando especias que picaban en la nariz, por la playa donde el sol poniente pintaba el mar de oro. No hubo toques prohibidos, solo abrazos castos y risas compartidas. Pablo era perfecto para él, juguetón, sin sombras. Cuando se fueron, en el aeropuerto, lo abracé fuerte. Sé feliz, mi vida. Él sonrió, ojos brillantes, lo soy, gracias a ti. Hoy, un año después, Melilla sigue siendo mi hogar, el banco me ascendió, Elena y Antonio se casan en primavera, y Santiago envía postales de viajes con Pablo por Andalucía. El amor que compartimos fue un incendio que dejó cicatrices, pero también fertilizó el suelo para algo nuevo. En esta ciudad de puentes y muros, aprendí que el verdadero romance no es posesión, sino liberación. Y en las noches tranquilas, cuando el viento trae ecos de flamenco desde los bares, susurro una oración a Lorca, que el amor, aunque duela, siempre sea verde, como el olivo que resiste tormentas.